Naitwa Victor Gatobu, sasa tuko Mnarani. Tunaenda kuchukua Mitsubishi Rosa ndo tuishie Malindi. Watu wanaingia, then I think I'll be the last to get in, then we go. So I'll see you guys in Malindi. So guys, this is the Kilifi Bridge. And that's the hotel. So mbele ni Kilifi town. Hapa ni Kilifi. Focus. Come on. That's Naivas, Kilifi. Tuko kwa supa hapa hivi. Tudai kuchukua soda na maji na makeki. That's Malindi International Airport. Hapa ni Malindi. Malindi. Ni Malindi. Hi, welcome to Malindi. That's Mango Plaza. It looks nice. We have Naivas, Malindi. This is the Sabaki Bridge. Ni river gani? Sabaki. River Sabaki. Lakini huko Anjozi ndio inaitwa Watamu. Atana iko huko. Na river iko huko Gariseni. Ni river Sabaki. Ukiangalia vizuri mtaona imekauka, the river is dry. Na kuna hii ingine inaitwa ni yes, construction ongoing. So on that side there's a military checkpoint, and all cars that are going past the Sabaki Bridge are being checked. So hapa ni River Sabaki, and this is Sabaki Bridge. Na maji imedry. Hii bridge iliconstructiwa na Japanese. It's the river. Sabaki Bridge. To down kuna watoi. They are trying to make a raft. Big up Motweri, unacheki Mbogi mzima ndo hii hapa. Tuko Sabaki Bridge. Eish. So people are taking a walk on the bridge.
So the river doesn't mix with the ocean. So if you know why, leave a comment below. Talk about wearing many hats. Heading to Vasco da Gama. Vasco da Gama Pillar. This is the walk to Vasco da Gama Pillar. Let's go. It's the ocean. Let's go. Hapa ndipo Vasco da Gama alifika. East Africa, Malindi. That's the pillar. Woo! Yeah, just like that. Hello guys, welcome to Vasco da Gama Pillar. This thing is so small, man. I expected it to be big. On camera in a car. It looks big, but on real life it's small. Like, let's say 20 meters, no, 15 meters high. We try 2 stories. I'm trying to show our boy here. Yo, naitwa Victor Gatobu, karibu Vasco da Gama. So I'm at the beach next to the Vasco da Gama Pillar, and let me tell you a funny fact about this pillar is that it's built with limestone from Portugal. So now we're going to Watamu. Welcome to Watamu town. Wow. Wameru wako kila mahali. Wako kila mahali wanauza miraa. Wanauza miraa na mokoka. Kile hapa wamezidi. Na maduka Wameru wako mahali kweli. Hata huko Ganze huko mnasikia huko ni Ganze. Ganze huko Bamba huko. Ganze iko pale. Iko from Kilifi town ni mashambani huko. Kupita na Pwani University wende huko. Watamu. All these boats go to hotels. Yes. Ile hoteli yetu iko. Kabiria hama. Hama. Niko kona pale. 100 million wanaambiwa baeka. Watamu. Akaambi virazia na akanaambi hotel. Yes. Volkswagen. Beetle. Hizi ni nyingi.